Aka Radio San Gabriel tuqiru, chiqpachansa jumanakaruwa wali Dios pagarapxsma, kunatix akhama aymaranakaruwa churapxista mä cobertura, arst'asiñataki jaykuwata hermano Freddy, hermano Nancy. Nayasta jalaniwaytwa khaysa Federación Departamental de Trabajadores Campesinos de 20 provincias, a la cabeza del hermano David Mamani Quispe, jichhürunaka irpxarutaski nayraqataru, aka federación, ¿no? Jaykuwa tuqitwa naya jalaniwayta jumanakampi parlt'asiri jichhüru aka tardina, hermano. Purt'anipxañaxänwa kimsa jilanaka, pero lamentablemente janiw purt'añ puedipkiti, no sé, kawkharux jupanakax sarawayxapchi, nayaxa purt'aniwaytwa, pero janiw ukhamak nayax purt'añ munkarakti, entonces, kutt'awayañ munkarakti, sino akarux mant'awañ munaraktwa, arst'asiwañataki jilata Freddy, ukhamaraki hermana Nancy. Hermano, kunatixa jichhürunxa uñjatan aka mä resolución, nanaka apst'aniwayapta, ¿no? Iguazuru tantacht'asisina, kunatix mä resolución apst'awayapta, hermanos, ¿no? Hermano Freddy, hermana Nancy, jichhürunakanxa políticonakax walipuniw unxtapxi, jaykuwat sipansti, políticonakax nanakarukiw mä juk'it jan walt'añ munapxtuti, jaykuwatwa mä resolución apst'awayata, hermano. Na puntonak, a ver, kuna amtäwinakas utjaway, jilata Julio, uk qhanañcht'awayañancha. Ya. Nayraqata punto arxat'añ munta, kunatixa caso pliego petitorio pasirinwa. Nanakaxa gobernador jaytawayapxt, ¿no? Pero jichhürkama janiw kuna jaysawis utjiti, ni kuna respuesta katuqawayapti, hermano Freddy, ukhamaraki hermana Nancy. Porque, no sé, gobiernoxa uqaraw tukuwayxi, janiw chiqpachansa aka aymararuxa kuna yäqawis utjiti, ¿no? Jaykuwatwa chhikax ukhamakïski chhikama, ¿no? Jaykuwakipanxa satan uka pliego petitorionxa, ministronakapaw kamt'xañapana, y ukhamaraki satarakinwa kunatixa rentas vitalicias, pasir gobiernonakax derechanakax jupanakax qullqi apsusiwayapxi, y además mayapa churawayapxi renta vitalicia. Ukaw jan walikiti, ukaw chhaqxañapa sasawa uk mayitana. Pero jichhax janiw uk kasuwaykit, janiwa, khitinakatixa órganos legislativos, jupanakas wakt'awayapkiti mä wakt'ayawi, kunatix jupanakaxay sancionapxañapachi kalayx, ¿no ve? Entonces, jay uka patin jani Asamblea Legislativa, jupanakas uñakipkapkarakit uka leyinaks, ¿no? Na mayt'awis maykutimsa, Asamblea Legislativa, jank'aki uka leyinaks uñakipt'awapxañapay, ¿no? Mistuñatakisa. Akx mayjakipt'awapxañapawa, porque jupanakax ina ch'usatwa ganasipxi qullqichaninak, qawqha 20.000, o sea, 30.000 ganapchi, pero ukhama ganapxi jupanakax, ¿no? Entonces, jay ukawa wali nanakax mayt'atana, pero chhikama janiw respuesta utjkit, hermano Freddy, como Nancy. Y ukxarusti chiqpachansa jichhürunakan canasta familiar, chiqpachansa walipuni irxataskaraki. Kunatix ninkharakas istanwa jilanakax arst'asiwayapxi, edadan jilanakax, ¿no? Jupanakax chiqpachansa kawkhats m'asipacha, a veces ch'amax sarasxixa, janiw ch'amax utjit trabajt'añatakis, irnaqasiñatakisa. Jay ukakipansti, uka jilanakax llakañapi, chiqansa qullqix jan utjixa, kunampis alaqt'asiñänix, llakisiñaw, hermanos, ¿no? Jay ukakipansti, jichhürunkas parlaskikiwa, t'ant'anakas irxataspaw siwaltampi, sapa t'antax 1000-xaspaw sixaya. Jay ukhamaw panificadornix kunakatix t'ant'a luraptix, lurt'apkixa, jupanakas sapxaraki, irxatañ munapxaraki. Pero hermanos, kuta irxatxaspasti, chiqpachansa jan walt'äwirupa, chiqpach jan walt'äwiru sarsnax, hermano Freddy. Entonces, hermanos, ukwa nanakaxa janik irxataspati, no, nanakas mayt'aptwa, khitikitix imapa, uksatwa jak'unak purt'ayapxi, jank'aki ukanakas atiendepxañapawa, ¿no? Janiwa t'ant'añ irxatañapax askikiti, porque aka t'ant'axa, yaqhip taqi jaqiw manq't'asi, ¿no? Más que todo, khitinakatix pisinakasipxixa, jupanakaw jilpachax t'ant'ax manq't'asipxi, hermano Freddy, ¿no ve? Jay ukaw arxat'ayista uka, hermanos, ¿no? Ya, y ukxarusti, casi aka proclamación del ARCE, kunatix wasüruwa mä proclamación aka ARCE Catacora luraway, ¿no? Jupax sigue munaskakiwa aka presidentel makataña, ¿no? Candidato jupa thaqhaskakiwa. Jichhax kuna kunkimpis jupa thaqhaskpacha, yo creo que ukax janipi askikitix, ¿no? Aka taqi qullqinak qhachiwayxi, lunthat susiwayxi, pero jupax munaskakiw juk'ampi mantaña lunthatasiri. Entonces, nanakax saptwa como Federación Departamental, janiw nanakax permitipkati, 20 provincias churapxaniwa cero votos, janiw khitis votañapäkiti aka ARCE Catacorarux, porque uñjawaxtanwa 20 provincias, aymarax parlt'asir jilanakaxa, yatiwaxtan kunjams apnaqawayix aka gestión, phisqa maranxa, ¿no? Entonces, juk'ampi janiwa jupaxa voto ganqhaniti, cero voto churawayapxani, voto castigo churaña wakisi aka Federación Departamental naka uksawayapti, hermano Freddy. Walik. Sí, walik hermano. Jilata, yasta, Julio, kunatixa pachax makiw sarant'araki, ay, qhip qhip arunakamp arst'awayañäni, markachirinakaru arxat'awayañäni. Y ukxarusti sarnaqapxarakiwa falsos autoridades sasina, que nanaka Federación Departamental, esta, política, pero nanaka jupanaka jalapxi, hasta nanaka parlañäni, hasta Ukhamanakaw jalnaqapxi, ¿no? Y además, hermano David Mamani, juparuwa ejecutivo de la Federación Departamental, orgánico, legítimamente orgánico, juparuwa mä k'ita jan walt'ay munapxit, ¿no? Jupa vicepresidente, kuna, ukham apnaqapxi, ¿no? Arunaka. Pero janiw nanakax khitirus mayt'asipti, cambio políticos mayt'asipti nanakax. Nanakax orgánicamente, sindicalmente, ukham irnaqataski, hermano Freddy. Ukat nayax desmintiwañ munt, ¿no? Qhanpach hermanos, ¿no? Hermanos, nanakax sasaptwa, nanakax jiwasawa, como control social, como fiscalizador, jiwasaw uñjañan políticamente. Jayku hermanos, nanakax utji, hermano Freddy. Waliki jilata. Maysasti, chiqpachansa, kunatix aka política, ña elecciones jak'achankipansti, como indígenas originarias, 20 provincias, chiq amuyt'asiñasawa. Porque janiwa juk'amp churkañäniti khititixa ex ministros, ex diputados, actual ministros, khitinakatix mist'awayapchinas mayamp kutintañ munapxchi, ukanakax janiw permititäkaniti. Nanakax como Federación Departamental saptwa, machaqa jaqinakaw mantapxañapa. Ya, waynanakaw utjiwa. Sañäni, khitinakatix waynanak mist'awayapx normales, y ukhamaraki universidad tuqinakatix mist'awayapxixa, jupanakaw utjapxi mä nuevos líderes. Jupanakaw mantapxañapa aka, ¿no? De diputados, senadores, uka taypinakar mantapxañapa, hermano Freddy, hermano Nancy. Uka nanakas mayawapxarakta como Federación Departamental, hermanos, ¿no? Uka nayax qhanast'awayirista, hermanos, aka urunxa, inasa ukanakan p'arst'awayirista, inas tiemponakax t'awisax pasawakirakiw, ¿no? Janikiw pachaxa mä k'ita. Kunamas suyt'añjamäkiti, ¿no? Inas walja walja t'añakaw utjaski, pero aka resolucionansa, nakaxa, inasa fotocopia jayt'awayistat, pero akit mä ujanak aparcinakta, hermano Freddy, pero juk'amp jutataskaniwa, qharanak disput'anchipchiri, mayni jilanakampi, ¿no? Ukhamata juk'amp arxat'añataki, hermano Freddy. Waliki, hasta nayraqat jutant'apxaspa askispawa arst'añataki, ¿no? Kunatix pachaki makiw sarant'araki, may jilatanakas arst'awapxaraki. Waliki jilata Julio, purt'aniwaytaxa, y hasta qharuna suyt'atasktawa jilata Julio, yaqha jilatanakamp purt'anipxañamata. Listo, waliki hermano, ukhamasti, naya arunt'añ munaktwa, aka ejecutivos provinciales de 20 provincias, ukhamaraki hermanos de Tupac Kataris, centrales agrarios, subcentrales, ukhamaraki hermanos de la central agraria Vilaki, uksarusa nas arunt'arakta, uksat jutarakta, de la provincia de Los Andes, uksarusa arunt'arakta, hermanos de autoridades, ¿no? Jiwasax siempre sarantañan nayraqataru, siempre buscando la lealtad, la fidelidad, hermanos, ¿no? La unidad, la transparencia, ukpini jiwasat jalakiñäni jilanak kullakanaka, sasinwa nayax jupanakar ch'amacht'awarakta, hermano Freddy. Waliki, waliki, yuspart'ata.